A bilpi pen, a bulpi pen i phansin sin ci, ong bawl khat, ong bawl Pasian khat om hi ci, amau tua pen a dika tha ci pak ni. Buddha te hi le amau tua dan hi lo in lansin maw, i leitung i nuntak sung a i gamtat zia ding lansin kihilh cih danin. Ei a siangsawn tak ciang a, a bang ai tam, bang ai tam i a bulpi pen. Tua thei nuam. Ei siangsawn tak ciang a vantung pana Pasian i ngaihsutna tawh kipiang in a leitungah, leitungah Pasian ngaihsutna tawh gamtang in Pasian ngaihsutna banga a ngaihsutna Pasian ka lut kik ding. Tua hi zia ve a. Mal khat a, a gen ding hi leng, gentehna lansin maw, phansin sin maw, cih dan a thei nuam e. Hotkhiatna maw. Phansin sin. Aw, phansin sin mah maw, aw. Hi na, i tel mahmah de thupi a, Pasian in a, ei pen ama i pongsan a kici khempeuh tawh hong bawl in a, ama pongsan banga ciah kik ding hi se ve a pen. Ama kiangah hong bawlsak se lo a ciah kik ding. A mel zong kidang lo ding, a nuntakna zong kidang lo ding, ama i hong guatsa nuntakna zong kisia lo ding, ama kia ciah kik ding. Hong bawlpa i hong bawl banga ciah kik ding. Hong bawlpa hong bawl banga leitung om ding. Hong bawlpa hong bawl banga leitung om khit takteh vantungah zong om ding. Hi sese ama pen. Tua hi ciangin a Khristian sung bang hi ci leng, bang mawh neisa a pai in a, tua pen gupna lo ngal tawh, sisan lo ngal tawh, vantung kitung lo, thokik lo ding ci. Tua hi ciangin gulpi nekte, sapi nekte, ngapi nekte nangawn tua hi ciangin a mun pan a guattangte kikaikhawm ding hi ci ahi ve maw. Ahi hangin Pasian in a ama bawlsa bang tektek a leitungah sia lo dinga vantung zong ciah sia thei lo ding hi ci. Tua hi ngiat ei a bel. Tua le ka tel lo khat a, a leitung mahmah, a leitung mahmah ta hia lo ai tam bel thei lo in banga, a gamtat hoih tata ci ni, Pasian thu um tata hi leh i bang ci dei a nopsak lohna khat limlim tawh tua khamtangin a ut banga a om gawp mang pawlkhatte ciang lah, a om hithiat, banga taya taka om hithiat thei lah om in tua pen bang dan ai tam. Hei na, Pasian thu um mahmahte a hong tuah pen thuman mahmah hi ci Pasian in maw, thuman mahmah hi ci. Singgah khat pen leitang a kiat ding pen thuman hi ci. Leitang a hong kia kei peuhmah thuman lo hi ci. Hei ve. Leitang a kiat ding pen thuman ahi hi ci. Khatna ah. Tua manin leitang a tuh nadingin a thuman hi ci ngeungeu lian. Tua leitang a tuh dingin a kuan na dom a, kuan na kang koih hian hiam cih zong singgah kia khat kuamah a gen khat zong om lo. Singkung khat tungah singgah khat leitang a kiat nan thuman ahi hi ci. Leitang a kiat khit tak ciangin a sa a thuakna zong thuman ahi a, vot a thuakna thuman a, guah a thuakna zong thuman ahi a, huih a thuakna thuman ahi. Hih teng khempeuh a zawh khit tak ciang po dinga, zung kha dinga, gah kik dinga, hih gahte, hih gah ngei bangin a gah kik ding na thuman na hi hi ci. Tua pen mihing khat i Pasian i bawlsa na khempeuh mah in a, Pasian i cih bangbanga a piang ding hi lel hi ci. Tua pen thuman na hi ci. Tua hi le ciangin thuman lo khat hi le hang ci leuleu. Thuman lo khat hi leuleu le hang in a, leitunga a kici khempeuh, leitunga a kici khempeuh tawh nungta ding hi ci. Leitunga a kici khempeuh nungta ding ahi mah bangin tua khit a ciang amah pen bawa piat zong hi nawn lo, bawa pen hong mang bei mang ding hi ci. Tua pen aman mong nei lo hi ci. A tun nading om nawn lo hi ci. Tua pen a taiza tawh kibang hi ci. A tun nading a tung zo nawn lo hi manin a, ei muhna a taiza tawh kibang hi ci. Hi lo hi ci. Gentehna in, singgah khat pen lei-ah a kiatna in thuman hi. Tua hi mah bangin singgah khat pen lei-ah a kiat man lo inla, a gah teng ne lecin, tua pen lei-ah hong kia nawn lo dinga, hong po lo ding hi. Tua hi manin amah a po ding ngiat thu khat ahi mah bangin po lo ding hi. Tua hi man mi khat a ding nunta hi, man mah hi. Tua hi mah bangin leitang tungah a kiatna thuman hi ci. Tua pen mihing khat pen vantung pana a pai tak ciangin a sin ding khempeuh a sin nadinga, a thuak ding a thuak dinga, a zawh ding a zawh ding pen Pasian thuman hi zaw hi ci. Leitunga, leitung gualnopna le leitung kipakna le a pio a kici peuhmah pen mihingte i zat ding hi bek a, Kha Siangtho kha mite i zat masak ding hi lo hi ci. Tua gualnopna pai ken. Tuate zat masak ding hi lo hi ci. Tua mah bangin tua gualnopna, tua gualnopna pen kua in hong bawl hiam cih leh dawimangpa in ah gualnopna, kitungnuntuhna, gualnopna, kipakna, hihna a cih pen, tua pen dawimangpa in deih, tua pen taza kici. Leitung pan taza kici in ah, ahi hangin Pasian taza ci lo. Taza ci ngiat lo. Tua hi. Pasian a dawi a kian kilehbulh kingkeng lian. Tua hi. A gentehna bang Pasian hong cih dan khempeuh leitung pana a zo hi leng pen, ei a ci ni pen koi dan ai tam? Pasian hong cih bangbang a zui zo, a gentehna bang hi leh koi bangbang a ci ni i tung tam leitungah? Hena, Pasian cih bangbang a zo hi le hang pen, a lam hong khak thei ding khempeuh mah Pasian in ah a cih bangbang a mang hi leng, lam hong khak thei ding hong cihsa ding khempeuh Pasian aman ei tangah na hemkhia ding. Ei tang na zawhsak ding hi ziau. In ah aman ei tangah na na sem lo thei. Tua hi. Thunget pen ngah hong za mah hi, ahi hang na za lo thei a kici pen tua hi in ah, ama cih bangin pai leng, ama cih bangah amah pai, ei paisuak thei. Ama cih bangin pai lo ding ei dan na zang leng, ei dan hi in ah, ei dan tawh, ahi ciangah ama dan tawh kihawm thei nawn lo ve ciangah, leitungah in tua pen taza kici kha hi ci. In tua pen mong nei maw, mong nei. Tua pen a Pasian kiang tun hi, tua hi. Tuna, ko Sia Thang Vom tawh khua ka zun tak ciangun Pasian in, tu-in na gilung kial mahmah ding hi ci. Na gilung kial mahmah ding ahi hang, hih gilkial tawh si kei nuteh, puk kei nuteh, bei kei nuteh, ahi hangin lamgei khatah thei na gah dinga na limci mahmah ding hi. Zun dinga hong vom kiuhkeuh dinga hong namtui ding hi. Tate va pai unla va ne un ci het lo. Tuate zute vate nek dinga no nek ding kikoih khin zo hi. Tua man no nek ding na tun dong paisuak un ci. Tua ciang ka pai pau le theikung lam tak kei. Sial sawl sawl, sial sawl bek om ci. Ka pai pai, ka pai pau le mu takpi. A thei gala gol kisa, dum kiuhkeuh, nam vauvau. Zuleite ne, vasate ne, lim tuak lua. Ei hang kong ne kei ung Pasian ci bang mangin a paisuak in, ka paisuak ciangin, tua ka Pasian nasepna uh zo ung. Ka zawh mah bangin hong ciah kik ung. Tua hanga ka gilkial dawn ka puksihna uh a ka phukhom ve ka tukna uh khat zong om kei. Zo ung, tua hi. Pasian cih bangbang a zuih zawhna nga bang kisam tam? Nuntakna thu siangtho um ding mai ciang. Pasian um ngiat dih lel, Pasian um ngiat dih lel. Pasian cih bangbang mang ding hi lel. Tua hi na, ei, mihing kimawk in ah, na pu in ah bang gen hiam cih leh, Pasian zat mite kum 3 en phot ding, tate kum 5 en ding ci ve maw. Ong en un, ong en un, ong en un. Tua pen a sawna tak ciangin Pasian zat mite a kikhelna lamdang om kei mawk ven. Bang cih ding a, U Sian Khan Thang, U Thang Pu aw, bang cih ding hiam cin. Pum Khan Thang aw, ken Pasian zat mite pen Pasian in i pa tungah a piak tawh kilamdang sa keng. I pa laibute en ve, a kilamdang lopi ci uh. Tua ciangah ken tua kamsangpipa i laite la ka muh lai lo. Tua ciangah kum 8 cinna teek lui a kibawl. Teek lui a kibawl tak ciangin ah hilhkikna sang le sang lo cih hong hi in ah, hilhkikna bangci pai cih et cih taka hong en. Tua leh ciangin a tawpna, a tawpna ta ciangin ah Sia Suang Cin hong thuatkhia, hong thuatkhia ta ciangin ah na pu in ah, Suang Cin, nang bang na cih leh nang paikhia thei a cih leh, ken kamsangpa thu dong. Kamsangpa na cih kua hi a, Sia Mang na tapa om awk aw, ci hi ve, om awk aw. Tua tak ciangah a hong hih to tak ciangin, tuni Pasian nasem i cih khat le Pasian mi khat i cih khat pen en ngeina ngaihsut kha thei i hih manin, nuntakna thu siangtho ngeina ngaihsut thei i hih manin, zuihna le upna le gamtatna zong ngeina ngaihsut kha thei i hih manin, Pasian na ngeina lo Pasian pen amah ahi, amah ahihna tawh maih cianga tua panin a zui mahmah kisa kha den. Tua hi, en a zui mah kisa kha den. Hi peuhmah lo. Tua cianga kei bang tuni ciang dong Pasian thupiakna pen tua ci ding, tua ci ding, tua ci ding cia za den ka hih tak cianga Pasian thupiaknate a nawhte kei nawhtat, a nawhpau kei nawhpau ka hih cianga ka gei amta dingin a nak lamdan ding hi ven. Tua hi ei. A tomin tuam ci ziau mai ni. Tua le i Pasian thu pen i vek khempeuh a zuih loh phamawh ngiat ana ahi a, a zui nuam a um nuam ten zui ding cih dan ahi a. A zui nuam lote dawi suak ding. A zui lote Pasian kiang tung ding. Tua hi ziam. Ana hi lo, a zui lote dawi suak ding. A zui zote Pasian kiang tung ding. Tua hi ziam. Dawi a ut le vantungmi a ut. Tua hi cianga vantungmite dawite kidem ding a cih khit nungsang pen a vantungmite kuan pah ding, a dawite kap pah ding hi lo in ah, vantungmi lam na hiam, dawi lam na hiam ci hi ziam. Tua le ei utna, ei utna na dan a tel ding hi leh, i banga Pasian lam a zui lo, a tel lote zong mawh tuan lo cihna maw leh? Mawh lo cih bang hi lo, dawi suak ding, tua hi ziam. Pasian mawh zong ci tuan lo, mawh lo ci tuan lo. Khuamialna na gam na tung ding, tua hi ziam. Dawi suak ding cihna hi lel.